Anfet, mo ti kontan kone si, selon twa, enn zanfan li inosan. Wi, li inosan. Wi, inosan, inosan. Kouma mo viv ek mo ti frer mem, mo trouv li mari inosan parski li pa konpran nanye ek nou ki bizin gid li, parski li pena okenn rapor ar seki, koumadir, mesanste ou kwa. Enn zanfan, li pankor, koumadir, ariv enn stad kot li pou konpran kouma lasosiete ete. Enn zanfan, li fek ne, li pa konn lavi. Li res dan vant 9 mwa, me aster ki li pou devlope, li pou kone lemond kouma ete, be li ankor ena inosans. E nou kapav osi dir ki enn zanfan li pli feb ki nou, donk nou ena lobligasion protez li. Donk, eski to panse ki sosiete li ena responsabilite protez bann seki pli feb? Wi, li bizin, sosiete oblize protez bann seki pli feb. Wi, biensir, parski si pa sosiete, pena lezot dimoun, se nou get dapre sosiete ki nou viv nou lavi. Biensir, parski sosiete, li mem pou inpak, kouma li pe dir, li pou inpak lor zanfan la, dizon so lantouraz, sosiete li mem, so mama, papa, so fami, si zanfan la depi tipti, dan so linosans, li pe get dir ninport kwa, be dan so mantalite, li pou ena sa mem, ke sosiete se sa mem, lavi roul koumsa mem. Eski, selon twa, enn zanimo li inosan? Enn zanimo, wi, inosan, wi. Pa tou zanimo ki ena mem lalwa. Kouma dir, ena bann lalwa ki protez sertin zanimo, ena non. E to kapav koz enpe plis lor la? Be, get kouma bann lisien eran mem, kan bann, kouma dir, bann kamion, bann la pase ramas zot. Parfwa, zot pa donn mem enn semenn, zot finn touy lisien la. E li pa bon bann zafer la. Selon zot, eski enn zanimo li inosan? Wi, wi, zanimo inosan. Pe inport ki li ete, li inosan. Mem ki ras, ki fason li ete. Savedir nou pa pe koz zis lisien, sat la, nou pe koz tou la. Ki li lion, rekin, tou. Nou mem nou ti enn zanimo alafin, nou sorti depi enn ligne sinp, primitif mem. Nou kapav konsider nou kouma enn zanimo, se alafin nou evolie plis, me nou sorti depi sa. Sof ki kouma nou, nou bizin, parski ou pa kapav trouv alafin, nou pa kapav, si ou met nou alaplas bann zanimo la, si nou met, atas nou enn lasenn. Proteze, wi, biensir, parski, kouma nou dir, imin mem ki li pli ot dan sa lasenn bann lavi ki ena lor later, e plis ke nou mem nou intelek pli devlope, nou lespri pli devlope, biensir, nou mem nou bizin touzour protez. Zanr, sa donn nou enn responsabilite, anfet, vizavi lezot. Wi, nou bizin protez tou, nou bizin enn responsabilite anver zot, wi. E selon twa, eski nou bann lalwa, li bizin protez zis bann sat, lisien, oubien eski li protez osi bann lezot zanimo? Par exanp, nou dir koson, vas, poul. Mo panse ena bann lalwa ki protez sa. Parski ena lelvaz sa la. Bizin ena bann lalwa ki protez zot. Dapre twa, enn lelvaz, kouma li fini apre? Labatwar. Donk, la to fek dir mwa ki nou bizin protez zot. Wi, me selman lelvaz ek protez zanimo, li de zafer diferan. Lelvaz, li fer pou, kouma dir, pou nou, pou bann dimoun nou manze, tousala. Parski apre, zot fini labatwar. Donk, eski kan nou pe touy enn zanimo, ok? Kan nou pe touy enn zanimo, eski li pa enpe enn, nou pou dir enn paradox avek lefe ki nou fek dir zot inosan e ki nou bizin protez zot? Fransman, mo pa dakor ek sa, touy enn zanimo. Zanimo, nou mem pa reflesi enn fwa pou touy enn zanimo, ofet. Eski to pa panse ena enn sertenn lipokrizi kan nou pe dir ki bann zanimo zot inosan, me nou pe kanmem touy zot apre? Wi, ena enn lipokrizi. Ena enn ipokrizi. Eski twa to dakor avek sa? Non, pa tro dakor avek sa. Eski twa to manz zanimo? Wi. Poule avek mouton, se tou. Me a se moman la, eski to santi twa bien kan to pans enn zafer e ki to azir dan enn lot fason? Non. Bon, ofet, mo panse dan enn manier bazik ki mo bizin sirviv, mo bizin manze pou mo viv. Eski to manz zanimo? Wi. Wi. Mo poul, pwason. To fek dir mwa ki enn zanimo li inosan e ki bizin protez li, e la, to kanmem dakor pou touy li. Ofet, la mo panse li kestion manze plito. Si kitfwa, nou pa kapav nek depann lor legim, sa bann zafer la, bann laviann, sa, parski sa bann protein ki nou pe gagn ladan la, pa dan tou ki nou gagn, defwa nou depann lor bann zafer la. Zanimo ki to pe manze la, kot sa li pe gagn so protein? Li gagn depi zanimo li mem, ofet. Defwa, non, e la, get kouma lion, li bizin touy sa bann, enn sanglie. Eski to manz lion? Pardon? Eski to manz lion? Mwa. Eski to manz lion? Lion. Non. To fek dir mwa ki to manz pwason oubien to manz poule. Par exanp, poule ou bef, et cetera. Kot sa zot gagn zot bann protein, zot? Ki zot manze? Eski zot manz zanimo, zot? Non, se bann vezetarien sa. Zot manz bann grains, sereal, et cetera. Donk, bann la gagn zot protein ladan. Ok? Donk, aster la, seki pe arive, se ki kan nou, nou pe manz zanimo la, be, nou pe gagn protein ki nou ti kapav gagne si nou ti manz plant la direkteman. Vomie nou konsom li alasours, dan plas nou pe grosi enn bef, ok, manz protein la, nou pe bizin touy li, anfet. Nou pe bizin koz soufrans, alor ki nou ti kapav gagn protein la. E nou pa pe gagn mem zafer parski li filtre, anfet. Eski to panse an 2017 nou pe bizin sirviv? Parski pou mwa, sirviv, se, par exanp, alepok, kot sa, nou pa ti ena enn sipermarse, nou pa ti ena bazar, nou pa ti ena laboutik. Aster la, nou pe rant dan enn sipermarse, nou ena nou kas ar nou, nou pey enn zafer, nou pe sorti. Eski sa se sirviv? Non, li pa, ofet, si pe koz zafer lontan, aster la li diferan. Parski avan pa ti ena tou bann fasilite la, kouma aster la. Ok, donk dikou, aster la ki nou ena bann fasilite la, eski nou bizin kontign, nou dir, touy zanimo pou nou manze? Nou kapav, pa neseser touy zanimo pou nou kontign viv. Kouma dir, mwa bann zafer veg. Be, mwa, personelman, mo vezetarien depi nesans. Mo mem kont abat touy enn zanimo, ki li pou manze, ou pratik relizion, ou rien kwa. Me selman, get kouma nou dir, dan dezer, nou pena plant, nou pena rien, be, bann la ki pou manze. Eski la nou dan dezer, eski dan enn sosiete ki nou pe sort dan nou lakaz, nou pran nou loto, nou ariv devan enn sipermarse, eski dan enn sosiete kot sa nou ena enn swa de konsomasion, ok? Nou kapav konsom bann prodwi isi d'enn soufrans, d'enn kriyote, d'enn esklavaz, nou apel li koumsa, nou kapav osi konsom bann prodwi ki zisteman pa'nn pas dan tousala, notaman bann vezeto. Eski twa to panse, twa to kapav fer li? Mwa, mo'nn deza eseye. Mo'nn eseye. Mwa, mo kapav. Kifer, anfet, kifer to'nn arete? To'nn dir mwa to'nn deza fer li, donk dikou. Non, mo'nn deza eseye. Mo'nn deza eseye pandan enn mwa, pa manz okenn laser, manz zis bann zafer plant, tousala. Be, mwa, kapav. Kifer to'nn arete apre? Mwa, apre enn kou, kouma dir, mo'nn anvi kontign manz laser, kouma. E eski twa to'nn santi ena enn diferans kan to'nn aret manz laser pandan enn mwa? Wi, ena enn diferans. Dizer pli vit ki nou manz poule, bann zafer laviann, tousala. Ok. E dapre twa, aster la, kifer nou ankor pe manz bef, poul, koson, anfin, tou laser, twa, kifer nou ankor pe manz sa? Ah, mo pa kapav dir. Mwa, mo panse ki depi, li pa vinn lor, la, pou linstan, la, li pa vinn lor nou pito, li vinn pito depi bann, nou gagn, anfin, sosiete. Me la, li pa vinn lor nou, la. Telman nou fini abitie ar sa, li vinn, enn kote, li vinn difisil osi. Anfin, li vinn lor nou volonte, se enn kote, me li vinn difisil pou ki nou adapte ar sa. E anfet, mo'nn fer plizier ti interview e a okenn moman ena enn dimoun dir mwa ki li pou lamaltretans de zanimo. Tou dimoun dir mwa ki zot kont sa. Ok? Tou dimoun inn dir mwa ki zot kont sa. E lefe ki mwa mo pe remark enn paradox, nou kont enn zafer, me nou kanmem konsom li. Donk, kouma nou kapav aret sa selon zot? Ofet, li vinn lor sosiete, me sosiete fini aksepte li. Anfet, sosiete, se nou sa, hein? Se nou. Me dizon ke, mo pa kont mwa eksepsion, dakor, mo vezetarien, me touzour, nou ena boukou bann dimoun ki fini aksepte li, me zot pa mem fer enn pa pou aret manz laser. Eski kan to ena enn bout laviann dan to lasiet, eski to arive fer lelien avek zanimo ki'nn mor? Enn de fwa, wi, arive. Kouma dir, fer kouma dir, mo manz poule, mo pans enn kou kot poule la sorti, kot li ti ete, sipa ti dan bann ti fer lelvaz, sipa ki ete. Wi, arive, mo pans enn de fwa. Eski to panse ki enn zanimo li merit mor pou nou, alor ki nou pa bizin li? To fek dir mwa ki nou pa bizin li pou nou viv. Non, li pa merit mor. Non. Mo'nn eseye rant vezetarien, me apre, mo'nn, kouma dir, sa inn tant mwa remanz laser. Mo panse li normal, parski anfet, se enn abitid sa, si nou grandi koumsa, ok? E li kapav paret konplike pou aret enn sel kou. Donk, twa, to'nn dir mwa to vezetarien. Kifer to vezetarien, hein? Kot mwa, anfet, antie fami, depi nesans, mem mo bann granper, granmer. Eski to santi twa, nou pou dir, an move sante? Ben non, si mo'nn resi viv 19 an, 18 an, mem mo granper inn viv 90 an, zot tou inn viv bien aze, be, nou ok, nou pe viv. Eski to kapav dir mwa ki to manze, anfet? Donk, vi ki to dir mwa to vezetarien, mo ti a kontan kone ki to manze. Nou manz kaler, bann manze masala, sipa pomdeter, bann legim, soufler, brokoli, soya, bann plizier zafer. Eski to bwar dile, manz fromaz, et cetera, dizef? Dizef, non, me dile, fromaz, wi. Mem li Li prodwi zanimo, me nou konsome. Eski to kapav explik mwa kouma nou fer dile? Sa dile ki nou gagn dan sipermarse la, kouma bann la fer sa? Non, mwa, mo pa kone. Bon, mo kone li trete, li pa natirel. Enn vas, kouma li gagn dile? Kan li, bon, ti pa dir kan li gagn ti bebe, me Se vre. Wi, se vre. Seki mo kone, nou explwat bann vas. Parski enn dile, enn vas, li, pourkwa li donn dile, pourkwa de fwa par zour, se pa enn sel kou. Me nou explwat li plizier fwa, ziska ena bann vas zot segne e tou. Anfet, nou bann mamifer, nou, non? Kouma tou mamifer, pou ki nou lekor prodwir dile, fode ki nou anfante, parey kouma nou mama. Ok? Kan li gagn dile, eski li gagn dile toutlong so lavi? Non, se kan li gagn nou. Kan so mama gagn zot, sa dile la, inn al pou kisannla? Pou nou. Pou nou, me vas sipoze pou so zanfan, me isi, finalman, nou mem ki pe konsom tou. Pou ki enn vas gagn dile, nou pe bizin pran enn sperm enn toro, ki nou pou, mo la nou servi se insemine, me alabaz se enn viol, anfet, nou pe bizin blok vas la, ok? E donk, nou pe bizin inseminn li, li gagn enn vo, si se enn mal, nou pou touy li, ok? Li mem pa pou bwar dile so mama, nou pou touy li pou nou manze, ok? Si se enn femel, nou pou grosi li, pou ki nou reviol li ankor enn kou, pou ki li refer dile, et cetera. Donk, se enn serk visie sa. Lefe ki aster nou okouran kouma li deroule, ok? Eski nou kapav kontign ankouraz sa? Kan mo dir ankouraze, se aste bann prodwi letie. Ankouraz li, me dan plas nou explwat zot, kifer pa nou, dizon, get vas, dan plas, ale, fer koumadir vas la donn dile enn sel fwa par zour, dan plas nou fors li, nou fer li donn dile de fwa, trwa fwa, be nou kontrol li, nou fer. Me nou redir dile la, li pou kisannla? Li pou so bann zanfan. Li pou vo la, donk kifer nou pran li? Be parski nou bizin dile e Kifer nou bizin dile? Pou nou bann vitaminn, sipa kwa, bann Donk, bann la inn dir nou ki nou bizin bwar dile pou nou gagn kalsiom, pou ki nou lezo vinn solid, et cetera, et cetera. E zot kapav al verifie bann sours la, bann pei ki konsom plis dile o mond, se bann pei ki ena plis maladi osteoporoz, notaman Lamerik, Nouvel-Zeland, Ostrali. Ok, se bann pei ki ena pli o to dosteoporoz. Ok, lezo vinn feb. Nou kapav gagn kalsiom dan amann, mem dan zwayon ena kalsiom. Ok, ena mari boukou sours de kalsiom ki nou kapav gagne. E kifer nou pe kontign konsom prodwi letie alor ki nou pe gagn kalsiom akote e ki pa'nn koz okenn soufrans? Plito dimoun pa'nn pran an konsiderasion, anfet. Mo ti a kontan to get sa ti foto la. E to pou trouve ki kantite kalsiom nou gagne dan tou. Tou, li pa limite, li pa limite, li pa limite, li pa limite. Donk, kifer mo kontign konsom dile ki'nn koz soufrans, ki'nn koz enn viol avan, ki'nn koz enn mert avan, pou pran kalsiom, alor ki mo gagn kalsiom dan tou sa la? Sa, zame, zame, zame mo'nn panse ki, wi, ti ena kalsiom dan sa bann legim la. Zame mo ti realize ki vremem ti ena kalsiom dan zwayon, dan kabej, bon, ti mari difisil parski toultan dan latet, kalsiom, dile. Se seki nou'nn aprann, anfet. Depi primer, se nou'nn aprann. Anfet, le trik, se ki nou bann profeser primer inn aprann sa, zot ti. Zot pa'nn al fer resers, zot inn aprann sa, seki zot profeser inn dir zot. Inn swiv, inn swiv, inn swiv sa. Se enn espes kondisionnman ki nou sosiete inn gagne, ki pe bizin bwar dile pou gagn kalsiom, anfet. Mo ti anvi montre twa enn zimaz, to dir mwa ki to panse lor la, anfet. Ok? Pena okenn bon ou move repons. Ben, tit la, inn dir I love animals, me li pa pe fer sa. Li pa pe fer sa ki li dir la. Ki se fason sosiete pe fonksione an se moman? Wi. Wi. Ki nou bizin fer pou ki nou kapav iremedie, anfet, pou ki nou kapav aret sa? Kapav aret sa. Mo trouv sa inpe difisil, mwa, koumadir, pou aret sa. Parski li vre, li vre, sa foto la, li dir bann zafer, li vre, selman. Li dir I love animals, selman nou, bann dimoun, nou fer sa. Me selman pou aret sa. Eski ena enn solision pou aret sa? Wi, ena enn solision, me mo trouv li mari difisil, koumadir, pou konvink bann dimoun. To kone ki, par exanp, alepok lesklavaz, dan latet dimoun, li ti konplike pou dir ki bizin aret lesklavaz. Esey imazine, alepok, enn dimoun vini dir, "We, pa bon maltret bann nwar." Ok, parski bann nwar se bann dimoun, ok? Donk, alepok, kouma bann dimoun ti pe pran sa? Ti pe dir, "We, be, li konplike." Me pourtan, inn arive. Inn arive. Donk, ki solision pou aret touy sa bann zanimo la, dapre twa? Ben, nou bizin aret manz zot. Wi. Bon, se vre, bizin aret manz zot. Selon zot, kifer inn met sa mizolier la avek li? Bon, plis manze. Me respek kifer, hein. Ena, klou, ena mari, zar, si li tourne, li grat sela, li tous so lekor la, li pik li mem alafin la, li pik so ligou. Sa device la, kisannla ki'nn invant sa? Imin. Imin, ok? Imin. Se enn vo ki pe bizin bwar dile so mama. Donk, kouma li apros so mama, donk bann pik la, li rant dan bann pi so mama, donk mama la pou sove, pa pou les li bwar, ok? E nou ki pe konsom bann prodwi letie, nou pa okouran de sa, nou. Se sa ki pe arive la. Pe anpes bann la bwar dile zot mama. E twa ki'nn bwar dile tou long to lavi, eski to panse ki se enn zafer ki nou sipoze ankouraze sa? Be non, parski nou mem, dan tipti, nou pa pou kontan ki koumsa. Li pa enn zafer pou fer. Li pa enn zafer pou fer, li pa enn zafer pou fer. Me imazinn mwa met sa, oh, mwa, lerla mo pe, si mo ti ena pou bwar dile, anpes mwa bwar dile alafin, me Pou ki zafer? Pou ki let imin, li gagn inpe dile dan so dite, pou ki li gagn dile dan so gratin. Se zis enn plezir gistatif sa, hein. Se zis nou pou manze dan 5 minit, 10 minit, apre nou fini sa. Me se enn lavi soufrans ki bann zanimo la pe pase. Aster, twa ki okouran de sa, eski to pou kontign met dile dan to dite? La, mo pe arete, parski mwa, mo pa bwar mo dite, mo pans sa vas, mo pans sa vo la devan mo dite, kan mo pans kouma mo sa dite la, mo pans sa vo la. E si mo dir twa ki zot ena swa, par exanp, to pou dan enn sipermarse, dan plas to pran enn bwat dile vas, to pou trouve ki zis akote, be, ena enn bwat dile soja, ok? Wi, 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 wi. To ena le amand, to ena oatmeal. Mwa, personelman, zot kone kouma mo fer mo dile lakaz, mo pran oatmeal, mo met dan blender, mo met de goble delo, mo blend li ansam, mo pers li, seki sorti se dile, se dile vezetal. Mo fer tou mo bann gato ansam, mo fer tou mo bann krep ansam. Depi fer anviron 1 an, 1 an edmi, kot sa mo'nn aret konsom tou bann prodwi animal, mo anvi montre zot ki mo manze, anfet, oka ou zot krwar ki mo manz salad. Ok. Anfet, depi taler, mo ti anvi get sa foto la, mo ti krwar to montre mwa si mo konn bann prodwi animal la, me alafin. Wi, pena okenn prodwi animal ladan la, hein. Alafin, mo trouve ki pa pou dir, hein. Pa pou krwar. To deza tann dir enn mouvman ki apel vegan, le veganism? Zis legim, li pa dile, non, zis kote soz. Non, non. Ok. Donk, veganism, se pa partisip a lexploitasion animal. Ke se swa an term de nouritir e an term de vetman, ok? Vetman, se met kwir lor nou, servi, pa kone mwa, bann sak lapo krokodil, pa partisip dan bann entertainment, al dan enn zoo ou al dan enn sirk ki pe exploit zanimo. Eski zot deza trouv bann zimaz enn labatwar, bann zanimo ki pe al koup likou? Non, mo pa gete, anfet. Mo pa kapav. Kifer to pa kapav gete? Pa kapav, me parski li atros, li atros. Parski li atros, ok? Kisannla ena enn telefonn avek li la? Rant to kalkilatris enn kout. Nou fer enn espes ti kalkil rapidman. Anviron konbien minit nou pe koze la? 20 minit? Ale, 20, 25, 20, meton, 20, meton. Konte konbien segonn depi ki nou koumans koze. 20 fwa sa, fwa 60. Mo donn zot enn sif aster la. Fer 1200 fwa 1900. 2 280 000. Donk, depi ki nou koumans koze la, ena 2 milion zanimo inn mor, zanimo teres inn mor. Ok? Se 1900 zanimo par segonn ki pe mor. Mo mem pa pe koz zanimo marin. Zanimo marin nepli kapav kont a linite, pe bizin kont par tonn. Eski twa to panse to pou refer li? Vi ki to fek dir mwa ki to pa dakor nou touy zanimo, ki to dakor zot inosan, ki nou bizin protez zot, ok? E to'nn fek dir mwa ki to pa'nn manze pandan enn mwa, to pa'nn manz aser pandan enn mwa, ok? E ki to santi twa mie. Eski to panse to pou refer sa lexperyans la? Wi, mo kapav reeseye, koumadir pa manz laser. Wi. Avan mo ale, dir mwa, eski zot kapav anvizaz vinn vegan aster la? Pou enn lexperyans, mo ti kase, mo panse mo kapav. Si, lerla, enn trial, wi, li vo lapenn, li vo lapenn, parski kapav fer enn trial, vremem. Antouka, mersi boukou, mesie. Ti enn plezir koz ar zot. Bien apresie, bien apresie. Pareylman. Mersi boukou. Rapel mwa to nom? Jay. Mersi boukou, Jay.